Berisik-berisik pagi di kampung gua. Emang lu nggak tahu di sini lagi ada acara? Oh, jadi di kampung abang sini, kampung Bali lagi ada acara. Lu lihat di belakang gua banyak juragan gua, banyak orang kaya. Oh iya bang. Siapa? Bang, kayu gelondongan, kayu cendani, itu kayu dibikin papan. Ini rombongan datang dari mana mau kemana bang nih? Tapi lalu kampung saya, kampung Bali kudu sopan. Jadi kalau mau lewat kampung Bali sini kudu sopan. Kudu sopan bang. Bang, sebelumnya saya mohon maaf bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, orang tua ibarat keramat, jangan pernah disakitin hati. Nih ayah datang sama rombongan Bang Hairudin dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Waduh, ntar dulu main terima-terima aja bang. Yang namanya kampung Bali banyak ulama, banyak kiai, banyak ustadznya, banyak jawaran yang kesembarangan bang. Sekarang begini bang, bang kayu gelondongan. Bang, udah gue ini mah tentang hari, jangan dipetik-petik sama dahan-dahannya. Kalau abang pengen kemari, ayah pengen tahu kapan tujuannya. Ah, emang belum dibilangin kali bang? Gue belum dibilangin. Ini sound garing amat. Enak amat ini sound. TSK. Adalah. Belum dibilangin bang. Belum dibilangin bang. Jadi begini bang, ya. Kalau kata Bang Hairudin, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan lantaran anak perempuan yang ada di dalam, nggak mungkin jauh-jauh dari Blok Teko didatang kemari. Oh, kampung gua dari Blok Teko lantaran perawan. Oh. Bang, burung duri terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Abang dari kampung Blok Teko lantaran perawan. Emang di Blok Teko cewek ada yang cakep? Buset. Tuh, barangan aja. Izin ya. Orang Blok Teko semua. Ini tangga gua. Kampungan lu berat. Atuh. Ini apa masuk ke siapa jawabnya ini? Orang ke gua, Pak. Nyalo itu ya. Muyuran mulu. Kata dia di Blok Teko kagak ada yang cakep, tolol amat tuh kalau ngomong. Barangan. Barangan lu. Loh, nih nenek-nenek pakai legging aja di Blok Teko cakep. Foto. Apalagi anak perempuan. Mereka anak kampung Bali, kok foto-foto. Burung nuri terbang ke awan, jangan ditangkap, nanti burung nuri bisa mati. Oh. Ya. Di kampung Bang Hairudin bukan kagak ditangkap, cuma si neng yang udah di dalam yang nyangkut di hati. Oh. Lah, lu neng-neng aja di sini, lu pengen ceweknya siapa kemarin? Oh, pengen tahu nama siapa? Setiawati. Siapa? Batin. Neng Maya Setiawati. Oh, siapa? Neng Maya. Siapa? Neng Maya Setiawati. Setiawati. Benar. Lu yang bapaknya siapa bapaknya? Biar tolong sama bapak. Alimi Setiawan. Bener pak? Wah, agak salah bang. Manya tanya. Manya. Tuti Ningsih. Lu nanya ngkongnya gua tabokin lu. Keluarga orang ditanyain. Lah gua tahu. Bang, berkeras pengen masuk. Pengen masuk bang. Di sini ada orang tua gua, ada Haji Aseni bang. Ya, oh, ada. Ada. Keluarga Haji Aseni. Iya. Apalagi gua tuh, Pak RW Cecep ada. Pak RW Cecep. Yang punya kawasan Bulak Teko. Orang tua gua juga. Bang, kalau ikan ditutup di pinggir empang baik-baik kena uratnya. Maksudnya? Perkara masuk laut kampung Bali urusan ke belakang nih. Kalau di sini ada syaratnya. Oh, jadi ada akan persyaratan nih kalau mau masuk kemari. Ada syaratnya bang. Kalau abang membeli limo jangan lupa sambal kecapnya. Ya. Kalau emang abang yang mau, sebutin apa persyaratannya. Lu pengen tahu syarat orang kampung Bali bang? Coba. Bang, udah lumping dari Tangerang ngedipin mata nyari menantu. Ayo, Bang. Pasang kuping biar ada pengen jago-jago satu persatu. Oh, jadi hadepin palang pintu. Oh iya dong. Bang? Ya. Jangan kata palang pintu, palang kereta dia yang gigitin. Kemarin habis buat gua di lapang. Oh, baik. Kalau emang rumahnya begitu, sampai di mana nih anak Bulak Teko yang bakal lurus? Oh, berkeras pengen yang ruwin gua punya jago. Bulan Syawal di bulan Juli, abang jual terpaksa ayah beli. Waduh. Bintang di langit, saya hitungin 1001, berapa banyak abang punya jagoan anak Bulak Teko yang bakal lurus? Waduh, bekerasnya. Hidup Bulak Teko bersatu. Waduh, bang. Haji Mul izin. Bukan emang baik di empang ikan tepat jangan dimatiin. Maksudnya? Kalau ngomong orang kampung Bali emang gampang cepat kita buktiin. Oh, jadi dia Ikan sepat kata dia. Iya. Ya kalau gue ikan sepat ikan gabus. Terus? Lebih cepat kita lebih. Lah ayo nih, gua tonton yang kecil dulu. Oh itu. Ini baru bolong. Ini kembangnya. Buka kembang dong. Kembangnya. Nih, akarnya. Oh, lawan. Buka. Nih, lawan. Ayo. Musrik. Ini namanya seliwa, Pak. Seliwa. Oh. Wah, ayo. Oh. Tuh. Lu jadi apaan? Kita aja berantem aja. Kata gua ada nyawer. Tenang. Di sini mah ada Johnson nih. Datang dong. Oh. Enak aja lu. Berantem. Gesit banget. Oh, ini dari juragan gua. Oh, jadi juragan lu? Iya. Juragan gua belum. Senang ada bang dikece. Ada. Oh. Oh, begitu aja. Apaan lu? Oh, gua mau merahan. Lah, lu merah, gua banyak. Ya, ini sekarang mau begini. Iya. Mana inian? Apa? Pakai baju gua dah. Kenapa? Yang mana diserak di gua? Iya, punya lu. Yang WM-nya sebelah sini. Iya. Awas ke sonon. Iya. Nah, tuh. Emang gini tak adain. Iya. Orang gila. Oh. Ayo, masih ada. Ayo lawan. Aja wedi sirah. Bang, mana bang, bang? Ngomong biar bang. Bang, mana jago lu, Bang? Gua yang kecilan nih, Bang. Bang, lu jagonya. Bang, undur, jangan mundur. Jamu berarti di tengah sawah. Sobat, lebih baik gua katakan lu mundur daripada lu pulang tanpa nyawa. Buset, gue disuruh pulang tanpa nyawa. Bang, gua bilang di pohon lalu. Gua kesel sih, gua mundur. Gua pulang berasa malu. Sebarang barang sedikit gak bakal mundur. Oh, lu jadi kamu mundur. Yuk. Gua keras, ngajakin gua perang. Oh, juragan gua. Iya. Oh. Juragan gua tuh. Juragan gua. Ya, jangan ngalingin pengantin perempuan nggak kelihatan. Iya. Jangan ngalingin. Ya, ada dah pinggir. Ada Haji Pul, ada Pak Pul. Emang aja nggak sedih belum nongol biasanya diketapi. Pokoknya. Oh. Apa sih? Saweran penting. Buset iya saweran mah. Jadi lah. Iya kalau sama duit mah. Kaki injak. Oh, baru golok, nonton bini lu diambil sama dia. Aduh, golok. Yuk, lawan. Oh. Bodoh tepuk tangan. Makanya biar ada aduh nih anak usai. Tangan gua ada tuyul. Coba itu. Ini yang disebut bakso beranak. Ujungnya. Mana? Datang dulu. Apa gua mau anak blok teko daripada boleh masuk? Entar dulu. Enak-enak aja lo nih. Lontong. Mau ngapain itu dia? Lah, lu mau ngapain? Gua mau masuk. Mau masuk. Wah, jagoan masih banyak. Ada gua masih kekar. Ada lu. Ada gua. Waduh. Mundur. Apaan mundur? Tenang aja, pegangan. Pegangin. Siapa punya nama? Si Bunder anak Blok Teko. Waduh. Oh. Sekarang pindah ke Bulak Bong. Nih asli nih, asli. Turun nih, asli harus Bulak Teko nih. Iya. Oh, lu anak Bulak Teko. Pindah ke Bulak Bong. Oh, pindah lagi. Pindah. Siang malam gua tidurnya di gerbong. Wah. Ini hari bicara depan gua jangan terlalu sombong. Maju sedikit perut gua bikin bolong. Oh. Anak Bulak Teko. Lawan kamu kali. Kita udah nyiapin. Woi lah. Woi iya. Bang, Iya. jalan-jalan ke Pondok Gede ikan mujair gua bakalan pancing. Maksud lu? Gua nggak takut badan lu gede, bakalan di lubang hidung lu gua bakalan kencingin. Oh, sama gede-gede. Gua senang aja. Tenang, tenang. Siapa lu punya nama? Matrondeng. Matrondeng. Kalau lu beli kelapa gading, tolong pilihin yang baru metik. Maksudnya? Ini sekarang lu gua tanding-tanding, ntar lu kalau gua masukin ke dalam plastik. Buset, kayak daging kurban. Bungkus. Pakai ikan cupang lu. Kayak telotok gua. Minggir kata gua. Oh, tetap gua masih bertahan, gua mau masuk. Oh, waduh, keras ada Baju hitam, celana hitam. Naruh kopi di atas teko. Ketemu orang Ini diambil. hari kita diundang suruh berantem. Nyari saweran, mancing beli rokok. Buset, ada receh. Oh, juragan kita ini mah juragan Ada kita. Pak Purwo. Ada. Kenal semua nih anak saudara mah. Siapa? Nama? Mundur. Tetap gua bertahan. Oh, oh, belum ada yang nyawer. Oh iya. Kalau ada yang nama. Nah, kalau yang nyawer berarti kenceng. Oh, belonan. Biarin aja kalau belum ada yang nyawer jangan kenceng. Oh. Iya, aku dikasih dulu kok. Ya belakang kalau mau nyawer nggak apa-apa dilemparin aja. Ini kesurupan ini dia. Tuh, biarin bang. Loh, mas juga. Oh, jadi berantem beneran. Oh iya. Beneran. Hari ini beneran. Oh, beneran. Jangan jadi nih. Anak Bulak Teko tenang aja. Gua tolong. Buset. Oh, RCC. Tuh, lah, kamu kemana ini? Tuh. Oh, gua mah biar 6 lembar rutin cepen nggak apa-apa. Udah tenang, ntar golongan gue yang merah-merah keluar. Mundur. Apaan tetep Gua malu merah cecet. Buat. Kaget. Kata gua babi cengkareng ya. Kagak bertahan. Lu mentang-mentang ini kampungan lu. Lu jangan kembar berantem. Tolong. Kamu gak kencang. Emang bagaimana? Nih, nabok bayar. Oh, Iya. sama temen. Ini begini. Tuh. Was, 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 was. Waduh, kagak. Asal ada yang nyawer juga, pokoknya kencang. Hah? Ayo iya. Kagak. Kagak dia manggil gua tadi. Si lagi juragan gua. Juragan lu lancar. Tapi juragan gua mah diem-diem ntar ada yang lemparin. Ada yang lemparin. Ya. Tuh. Lawan kunyuk. Dulu. Ini nyerong gua aja. Hei. Bah, iya. Dia dulu. Ayo, Ling. Lawan tuh sama gua tuh. Ayo. Ayo. Hah? Lawan. Lawan, lawan. Ayo. Ubaya ujungnya terbalik. Sama cucu main teng-teng aja. Gimana? Woi kunyuk. Lu berantem nengit. Apa? Udah tadi. Berantem lu. Gua berantem. Gua udah capek. Main minggir-minggir aja lu. Ntar dia motor. Ya. Ya bagus. Ayo. Bagus. Ini naboknya pelan-pelan. Tadi Dan begitu toh. Orang ini kan udah enak. Udah batunya. Biarin, biarin. Lu kan pakai batu dua. Oh, Gimana, Saudara ini. Gue lah saudara kali pakai rokok. Mulai. Siapa mundur? Halo. Lu jagonya. Oh ya. Bang jalan-jalan ke pasar Rebo jangan lupa beli kado. Hmm. Yang begini bilang jago mendingan suruh pulang ang kebo. Wah, bagus bang itu sanggarangan aja. Sembarangan. Bukan emang kayak lu kan? Iya. Lu kalau ngomong pikiran. Lu bapak dia gak ada yang lain. Lawan. Waduh. Siapa punya nama sobat? Gua. Iya. Si Ramdhani. Oh, Ramdhani. Waduh. Nama lu siapa? Yang di pasar Citra kali lu ya. Nih, nama gua si Bonen. Si Bonen. Buaya. Apa artinya Bonen? Kalau malam bobonya sambil nanam. Lah, enak juga. Eh, itu adalah obat yang paling mancar. Lu kan nenek mulu utuh giginya ya. Tuh, gigi gua. Iya. Mundur bang. Gua tetap gua tahanan. Nah, emang lu mau di penjara? Kagak lagi bakapok. Lawan. Ntar tangan lu diborgor. Gua jangan. Lu gua sedih. Mundur. Gua tetap. Tetap gua masuk. Gua jelas. Empat. Masih bertahan gua. Lawan. Udah, itu urusan gua. Oh. Duit berhenti. Udah, lu kasih lu. Ntar dulu. Juragan gua tolol. Ini baru yang coklat-coklat. Terus? Abis ini yang merah-merah. Oh, cepean. Enggak, orang men. Buset. Orang main dibilangin kita. Otong. Lawan. Bacok. Bacok. Woi, kecil-kecil pisang loco. Lucu. Dia bikin orang ketawa. Waduh. Ayo. Lawan Ki. Bengek. Ayo kalahin dulu. Taruh, gua mau tanya lu ah. Tanya dulu ya. Tanya, tanya. Bang, sanggup nggak? Main golok. Nggak usah. Sanggup kagak dia kalah. Gua tanya dulu sanggup nggak main golok? Ngapain kita bayar lu? Nih gue yang nanya, lu diem. Oh ya. Orang kampung Bali ada yang sanggup nggak ngeliat darah? Ada yang sanggup? Nggak ada yang sanggup? Nggak ada, Bang. Sama saya juga yang sanggup. Yuk. Oh dibalik ya? Iya. Balik sanggup liat golok. Dulu sih toh. Ayo, Lan. Apa lu? Lu ngapa, PA? Lu ngapa jorokin? Gua mau bacok dia. Gua dijorokin. Karena gua kalau gua mau bacok diem aja lu. Yang ikut campur. Ini soalnya main ke BPJS ini. Iya. Kalau nggak kena bomblak kamu kepalanya. Ayo. Matiin bang, matiin bang. Agak. Habisin. Udah. Makan paling dulu lu. Udah ntar. Yang makan ngopi, tanya, "Dok, mana kopi? Dok, mana kopi? Mana rokok?" Berantem galang. Waduh. Gimana, Bang? Waduh. Oh. Luar biasa rokok dari Blak Teko. Anak Blak Teko gitu loh. Bang, Lu megang rokok jangan dipegangin aja. Jangan malu-maluin gua. Weh, bukan dari tuan rumah. Mentang-mentang bininya dipegangin terus. Iya. Bang, tangga bukan seorang tangga, tangga dibikin dari kayu kenari. Ayah bangga, beribu bangga nih calon mantu yang begini yang ayah cari. Udah pasti bang. Iya bang. Udah pantun. Oh. Pisang batu, pisang nempelin, gado-gado si kacang tanah. Maksud lu? Kalau perempuan satu banyak yang kepengen, insya Allah kalau jodoh nggak bakal kemana. Nah itu ada pantun. Gue juga udah punya pantun buat pengantin. Coba. Bang, besok hari Senin, besoknya hari Selasa. Hari ini dia jadi pengantin, besok malam baru berasa. Wah. Gimana? Iya, lanjut. Agak gitu, ini bangku. Pantun. Betul. Bang, gua manggis, gua pepaya, gua pisang, gua semangka. Itu nama-nama gua itu. Buset, pantun. Gua kasih tahu. Sekarang begini bang. Iya. Rombongan abang, ayo pergikan masuk. Oh jadi gua mau rombongan diizinin masuk. Iya bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Sajidin dan Ibu Lili. Mohon kerjasamanya untuk keseluruhan panitia. Sama-sama menyambut. Pengantin aja, pengantin. Masuk tenda. Oh, jangan kenceng, jalannya kalem. Ibu. Tahan sebentar ya. Kepada Ibu Tuti Ningsih dipersilahkan tunduk, untuk tahan. Sambil dirapikan pelan-pelan. Ya, sungkem, cium tangan. Boleh salin ya. Ya, tahan. Selanjutnya kepada Bapak Halimi. Ya, ke Bapak Salim. Ya. Ya, besan sama besan. Ya. Ya, besan sama besan. Selanjutnya boleh digandeng ya. Salam dulu, salam. Ya. Beri salam hormat satu sama lain untuk dua keluarga besar. Ya, Ibu gandeng. Gandeng pengantin, gandeng. Menghalangi jalannya keluarga besar. Pak, Bapak di kanan, Pak. Bapak di kanan. Ibu di kiri, ibu di kiri. Ya. Ya. Nah, ya, jalan. Dipersilakan kepada seluruh keluarga besar, wabil khusus kepada calon pengantin kita, Ananda Heru Bahrudin, putra tercinta dari pasangan Bapak Sajidin dan Ibu Neneng. Sekali lagi.